Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Бур ӵукнаен. Коммунальной юрттӥськет понна тырысьтэмъёс квартиратэк кыльыны быгатозы. Со сярысь катчектос эскеремын луоз Кун Думаын. Туннэ пунэмъёсты тыронлы квартираез кужмысь вузатыны луонлыкъёс ӧвӧл. Коммунальной юрттэт понна тырысьтэмъёслэсь автомобильзэс, кар сьӧрысь корказэс яке дорын кутӥськись техниказэс таланы быгато. Но улон возьматэ: таӵе гинэ амалъёсын юрттӥськет понна тырысьтэмъёсын нюръяськыны уг луы. Катэз чурытгес кароно. Выль ужкагазъя адямиос ваньбурзэс ыштыны быгатозы вакытаз тырымтэ мукет пунэмъёссы понна но. Но катчектосэз дасясьёс верамъя, соосты чылкак пыдйыл уз кельтэ. Пичигес но ӟечлыкезъя уродгес улонние выжтозы. Удмуртиысь дорожникъёс сюресъёсты гужем тупатъямзы сярысь йылпумъянъёс лэсьтозы Кун Кенешысь депутатъёс азьын. Инвожо толэзь пумын депутатъёс отпуске кошкозы, выльысь люкаськозы куарусён толэзе. Соку ик сюрес лэсьтӥсьёслэсь быдэстэм ужзэс эскерозы. Тодады вайтом, сюресъёсты тупатъяны Ижкар туэ 1 миллиард манетлэсь трос уксё басьтӥз. Коньдон элькун но кар сюрес фондъёсысь висъямын. Со сяна, элькун президент ватсаса сётыны косӥз на. Сюресчиос верамъя, Ижкарлы арлы быдэ 1,5 миллиард манет кулэ. Соку сюресъёс ӵошкыт луозы. Пифагорлэн теоремаез удмурт кылын. Можга ёросысь Пазял школаын вань предметъёсты кык-куинь кылын нуо. Англи тодметэз, кылсярысь, англи, ӟуч но удмурт кылъёсын валэкто. Озьы ик мукет предметъёсъя но. Школа кивалтӥсь пусъе: ми ӟуч кылъя но ӟуч литературая урокъёсын но ӵемысь ум быгатӥське пиналъёсты вераськытыны ӟуч кылын. Пазял школаысь куатетӥ классын история тодметъя урок мынэ. Вот давайте учком. Домострой. Ӟуч кылысь мар луэ со? Дом и строй. Корка лэсьтэм. Корка пуктэм. На самом деле книга рассказывала про строительство дома или что? Тӥни озьы удмурто-ӟучо ортчо урокъёссы та дышетсконниын. Дышетӥсьёс валэкто: анай кыл урокъяз понназ куриське, юри сое кутыны нокин но уг тыршы. Ну, мон асме ачим уг ик шӧдӥськы, куке сое озьы валэктыны вырисько. Малпаськыса, намеренно, шуиськом, озьы, озьы даже уг но валэктӥськы кадь. А так вераськон куспын рассуждение пыртӥ, тӥни со ачиз потэ. Ми весь соин вераськиськом ӟучен куддыр гинэ. Озьы милемлы капчигес вераськыны но валаны ог-огмес. Ну, соин ик озьы вераськиськом ми. Нош англи кылъя урокъёсын куинь кыл кутӥське. Та гуртын уло на вылэм ӟуч кылын шуген вераськись, ӟуч кыллэсь пуштроссэ тодӥсьтэм покчи пиналъёс. Пусъёмы, малы ке та югдур милемыз шум гинэ поттӥз. Тужгес но со пыртӥське начальной звеноын. Пиналъёслы секытгес уг али вераськыны ӟуч сямен но, куд-ог кылъёслэсь значенизэ но, может, уг валало. Ми соин улӥськом, ми соин малпаськиськом, ми соин иземысь султӥськом, соин ик изьыны лыктом, шуод. А так тазьы дышетыку, вот, удмуртчен милям уг верасько пиналъёс, каллен ӟучомиськом, милям Инмарлы тау шуод дыр, сыӵеез ӧвӧл. Та школаын, пе, мукетыз бадӟым югдур. Анай кыл ворме бере, ӟуч кыл палэнэгес кыле. Проблема то, что у нас ребята, у наших ребят не развит русский язык. Мы, наоборот, это как бы поощряем то, что они, чем больше разговаривают на русском, это, наоборот, как бы у нас поощрение идёт. Но та амал но анай кылэз вормыны ӧз быгаты, нош кин вераз со урод шуыса. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпиослы оскон телефонлэн калык куспо нуналэзлы сӥзьыса, туннэ Ижкарын меӵак герӟет радъямын луоз. Ужрадэ пыриськозы мерлыко юрттэт сётонъя центръёсысь, егитъёсын ужанъя, спортъя, калыкез уже интыянъя, дышетонъя кунпуш ужъёсъя управлениосысь ӧнерчиос, быдэ вуымтэосын ужанъя комиссиослэн ёзчиоссы. Соин ик жингыртыса пӧртэм юанъёслы валэктонъёс шедьтыны луоно. Нылпиослэсь эрикрадъёссэс утён, дышетон, шутэтсконзэс радъян но мукет. Герӟет ужалоз 11 часысен 15 часозь. Жингыртоно 51-22-54 номеро телефонъя. Вальс, кадриль, мазурка но мукет эктон гуръёс чузъяськозы туннэ Ижкарысь нылпи творчествоя дворецын. Отын нырысьсэ кадетъёслэн элькун балзы ортчоз. Ужрадэ Ижкарысь, Можгаысь, Воткинскысь, Играысь но мукет интыосысь кадет классъёсын дышетскись пиналъёс люкаськозы. Соос 18-тӥ, 19-тӥ дауръёсы вӧлмем эктонъёсты быдэстыны быгатэмзэс возьматозы. Со вакытысь ик шудонъёсын шудозы. Али элькунамы ог 100 котыр кадет классъёс лыдъясько ини. Та ласянь Удмуртия Россиысь мукет улосъёслы адӟем карымон луэ. Сое лыдэ басьтыса, Удмуртиын экспериментальной площадка усьтыны чакламын. Кадетъёс пичиысен ик ожгар службалэн инъетэныз тодматско, ОБЖ-я тодон-валанъёссэс муромытыса басьто. Со сяна мугорзэс, тазалыксэс кыдато. Кадетъёс шоры учкыса ик вераны луэ, кыӵеесь соос лыкто школае но, кыӵе луо дышетсконнизэс йылпумъякузы. Котьмае быгато но йыг-йыг учко азьлань. Кыӵе улон музейын уйин пӧзе? Ӵапак та юанлы валэктон утчаса арлы быдэ дуннеын 18-тӥ куартолэзе «Ночь музеев» нимо ужрад ортче. Та праздниклы 1997-тӥ арын Германиын кутскон сётӥзы. Аръёс ортчемен быдэс дуннеысь музейёс понна та праздник валтӥсез луэ ни. Туэ элькунысьтымы архитектурая но этнография Лудорвай музей-заповедникын но трос ужрадъёс чакламын. Валтӥсез туэ Лудорвай музейын уйпал но бесерман удмуртъёслэн «Усадьба верхнечепесских удмуртов» нимо ёзэт усьтӥськоз. Куное лыктэмъёс понна корка пырон йылолэз возьматозы. Вань луонлык удмурт пӧраськонниен но тодматскыны. Егитъёс понна этнодискотека ортчоз. Лудорвай музей нимысьтыз чаклам автобусъёсын лыктыны луоз. Ижкарысь соос потозы ӟуч театр дорысь. «Инвожо» ансамбль но «Карамас пельга», шуом, ведь Кезысь но фольклор ансамбль ӧтчамын, со сяна Мордовиысь туж тунсыко «Торама» фольклор коллектив, тямыс егит пиос кырӟало, пӧртэм музыкальной инструментъёсын шудо, соос возьматозы. Со сяна асьмелэн яратоно «Айкай» фольклор театрмы. Таин ваньмыз. Ӝытазе иворъёсын сюжетмы эфире потоз 19 час но 40 минутэ. Нуналды тунсыко но пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.